Uroe nyoe gurèe meutuwah lôn kalon ilôn nyang gèt deuk nyang le ijazah. Nyang ku. Tapi hana di Aceh, di Aceh insya Allah hana. Idéh bak langèt keutujôh idéh. Marhot keunoe u Aceh saboh-saboh. Nyang keulhèe, doa anak nyang meukayèt ngon haba Saidina Ali peugah meunoe han item saleh meunyoe hana lam didikan, meunyoe meunan untuk meurumpok aneuk nyang saleh, jak jok aneuk bak. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk bak dayah, uroe nyoe hana peureulèe meuseudeukah jariah, uroe nyoe hana peureulèe. Droe tajak beuet pajan peureulèe watèe teubaring di alam kubu. Soe peugah? Makasih. Syukran kasiran. Thank you very much. Meunyoe gohlom kawin beuna dara barô, meunyoe kana buta saboh teuk buka. Buka. Oh, ka trok. Nyang keulhèe, doa anak nyang, pat doa anak saleh setelah aneuk tajak jok bak dayah meunurot tapaham daripada kalam Saidina Ali. Mak meutuwah ureueng syik lôn nyang berbahagia, uroe nyoe bèk lé neupiké nyang kon-kon. Aneuk neujak jok laju bak dayah bèk lé neujak piké awak jak beuet hana masa, kon mandum. Kon. Waled Simpang Dama ureueng beuet, man nahi ureueng hana masa depan, hana teungku. Hana masa depan kamoe Aceh meusaboh peulosok meujak. Satu aneuk droen lhok sukon hana habéh wét lom. Umi kalon keunoe lôn tuan, lôn peugah nyoe curhat kana nak na motivasi keu awak dayah. Lôn mak lôn jak sikula tamatan S2 walaupun eu tinggi-tinggi meunoe. S2 lôn jak sikula Pak meutuwah. S2 artinya SD ngon SMP. Tamat SMP di Meureudu lôn jak beuet u dayah Bireuen, pakon lôn jak beuet. Nyoe peungalaman keu talabah mandum. Lôn jak beuet peungaroh ngon ureueng gampông lôn nyang jak beuet teuguwoe gampông akhlak cukôp gèt. Cukôp sopan jamaah sampai meuseujid, pakaian sopan, luweue sopan, galak lôn gleh that gobnyan. Lôn kheun bak mak lôn, "Mak, nak jok lôn jak beuet." Maka ureueng syik lôn, keuluwarga lôn han geubi lé lôn jak beuet, geuyue preh tamat SMA. Lôn hana lôn peureumeun lé haba ureueng nyan, teutap lôn jak beuet tamat SMP. Geukheun lé guru lôn bak SMP, syukur tamat SMP, SMA peue bak man, kon SMA, kon bak man. Peue cit lôn jak beuet. Geukheun lé ibu ci pike-pike lé keulayi. Pike-pike. Beuna lah ijazah SMA, lôn woe u rumoh nyan lom geupeugah. Beuna ijazah SMA, paleng tidak singoh lheueh ka beuet, ka meukawen, hana pat ka keureuja, ka cok ijazah SMA, jeuet ka lamar keureuja pat-pat nyang jeuet, jeuet ka bi bu aneuk gob han deuk inong keuh. Berarti tamuphom haba gobnyan, seuakan-akan meunyoe hana ijazah SMA, deuk. Uroe nyoe gurèe meutuwah lôn kalon ilôn nyang gèt deuk nyang le ijazah. Nyang ku. Tapi hana di Aceh, di Aceh insya Allah hana. Idéh bak langèt keutujôh idéh. Marhot keunoe u Aceh saboh-saboh. Hana lôn patéh lôn jak teuk beuet, lôn beuet Darul Istiqamah Bireuen Abu Qasim TB. Sithon, dua thon, lhèe thon, phét that-that. Han ék lôn beuet lé kana teuh lôn ingat teumon bu weueh ku mak. Lôn kon ubena badan. Teuh kuingat ku weueh ku. Tuboh lôn 50 kilo, teuh musém mulod ék 55, abéh mulod itreun lom 50. Nyang ku, weueh that-that ku, pajoh bu teumon bu Sarimi sigoe-goe teumon Sarimi bu. Na pernah lôn pajoh bu ngon Medan Jaya, Medan Jaya, Medan Jaya. Nyang kuneng-kuneng ijo nyan teung tam teung lama. Na pernah watèe saat-saat keuneuk ujian ék glah peuet, lôn hana péng lakèe rumoh malèe, lôn pajoh bu teungku teumon bu-bu. Lheueh kuab bu rayeuk, kuab bu-bu ku, cukôp weueh ku teuh kuingat. Kujak bak kulah, kuboh ié kulah, kuboh sira. Han ék kubeuet lé, kutelepon mak u gampông lôn, han kutem jak beuet lé, deuk kèe dayah. Tabeudôh éh beungoh rueng lapak seukak meukotak-kotak, éh bak tika mak. Ija krong. Teumon bu, kutanyong mak, weueh that, weueh that. Ka mangat tinggai dayah teungku. Maka bak watèe nyan, Di saat lôn ka neuk woe gampông geukheun lé yah lôn. Nyoe teuingat ku that-that sampai na, nyoe keuneuk kheun bak aneuk lôn singoh meunamu. Meunyoe biet kawoe gampông, bèk kawoe rumoh lôn, kamita ma keulaén, kamita ayah keulaén. Nyang nyan sikrek kheun. Aku tinggi-tinggi, meusagoe bintéh meusapat droe keudeh ju. Aku beuteueng-beuteueng, beuteueng-beuteueng ka ujian ka ék glah peuet. Glah peuet dayah karena Muharram ék glah buleuen Tapa ka molot meurunoe dike. Lôn kuduek i likot, Teungku Pangwa peutahe jak keunoe meulagu saboh, lagèe aku peureulèe. Lheueh lôn kheun lagu, geukheun lé gurèe, bèk duek likot, duek ju inoe ikot, ya até lôn jeuet pakèk su lôn. Ha, beutôi na kan? Akhirnya lôn jeuet keu Syekh Dike, glah peuet lôn beuet, man tinggai bak dayah Bireuen, tiep uroe peucicap aneuk miet, peucicap ma aneuk miet, tiep uroe. Hai maksud pesta keu ma aneuk miet, woe rumoh barô, woe keudè barô, alhamdulillah, ék lôn kubah-kubah péng lôn bloe Honda keudroe. Di pertengahan tahun 2012 lôn turi ngon Teungku Faisal Hadi, kemudian beliau neuba-ba lôn jak dakwah hingga 2015 ka jeuet lôn dakwah. Lôn treun jak dakwah-dakwah masa boh nyan hingga malam nyoe tak pernah teupike. Lagèe lôn pike jameun, ureueng beuet hana masa depan hana. Malah lôn uroe nyoe ka lôn anggab droe ka kaya, Pak Musa. Pakon na anggab droe kaya, ilôn breueh muhai hana pikeran lôn. Eungkot muhai pasai bah beumeuhai keudeh, hana beungèh keu ilôn. Minyeuk bimoli 100 ribèe sikilo, silahkan. Pakon meunan Teungku neupeugah, hai peue susah keu lôn tiep malam pajoh bu rumoh gob. Lagèe saat nyoe, abi bi bu keudeh, malam singoh gampông gob lom, malam susah gampông gob lom, sampai-sampai i rumoh-rumoh nampak pajoh bu lé. Ah, keuneuk peugah putra, bèk pike ureueng jak beuet hana masa, tak pernah terfikirkan lagèe malam nyoe. Hana pernah teubayang ék lôn ék moto, lôn aneuk ureueng gasien. Mak lôn ureueng hana buet, yah lôn ureueng jak u laôt, bok tèk-tèk, tèk musém angén bacut ka hana geujak, tapi tak pernah terfikir ék lôn ék moto. Fortuner lôn ék pak gudai keu. Teungku sombong dak agora apa urusan ke? At-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureueng embong sedekah. Makna jih putra keuneuk beujeuet keu bais keu ureueng droen, pembangkit seumangat bak neujak beuet bèk kundo. Nan deungoe. Nan deungoe. Kita sok bajèe kiban hi Teungku. Oh tasok bajèe Teungku nyang geuten barô. Pinggang ija krong kadang lagèe per Honda. Nyoe bukan? Ah, meunyoe meunan Teungku nyan keu nyan nasib nyoe dayah. Adak peudeh-peudeh, hai Teungku beuna neusaba. Adak susah-susah, si Samsu bak babah sabé na. Adak susah-susah, ji Samsu bak babah sabé na. Neu gurèe kok phèk rukok hana piôh bak bang piôh. Péng tan rukok piôh aju. Hana peugah bon bak operasi. Nam phom bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa de. Uroe nyoe mak hana peureulèe aneuk bak dayah, kapan kita membutuhkan anak di pesantren? Mari sama-sama sejenak meulimong menit talop lam kubu sama-sama. Untuk tawoe lom. Bèk lalè ideh nampak woe lé untuk deungoe peugah. Di saat tanyoe ureueng syik keuneuk woe bak Allah, meunyoe jasad-jasad nyang taat, tuboh-tuboh ibadat, roh neucok lé Allah neupeuduek bak saboh teumpat nyang jroh. Roh neucok lé Allah neupeuduek bak teumpat nyang hana jroh, meunyoe tuboh hana jroh. Saat jasad terbaring di alam kubur, malam pertama, malam kedua, malam ketiga. Malam keulhèe tuboh lam kubu, lam idong, lam mata, lam geupunyueng, lam babah kubul dubur, iteubiet nanoh ngon darah mublob-blob, mublob-blob iteubiet. Malam keutujôh lam kubu, kumbong tuboh tanyoe luar biasa, mak meutuwah. Lheueh kumbong tuboh beureutoh, ipeupo asoe sikrek saho, nyang tinggai hanyalah tuleueng beululeung. Ulat-ulat ka abéh meusapat mandum, malam keu-44, kubu han jeuet kubuet lé, ka abéh meudarah, cuma tinggai tuleueng lam ruhueng-ruhueng kubu, ipo apui neuraka, ipo apui lam kubu. Bak watée nyan roh tanyoe mak meungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn masa i donya hana seudeukah jariah, ya Allah. Ya Allah, lôn masa i donya hana lôn jak mita iéleumé Droen, ya Allah. Lôn karam lam laôt desya, lôn buhuk lam laôt desya, ya Allah. Hawa lôn keu peulampong, hawa lôn keu soe tulông, ya Allah. Neupeuzin lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh, lôn jak lakée pahala bak aneuëk lôn." Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Khilaf pendapat. Na nyang peugah roh woe u rumoh, na nyang peugah roh dang ateueh kubu, teumbus pandang u rumoh. Singkat cerita, tapeugah ata nyang ka lumrah roh woe u rumoh. Mak, bayangkan roh droeneuh, roh droeneuh Abu, neuwoe neudong pintoe malam Jumat lheueh azan Maghrib. Neujak lakée seupucuk doa bak aneuëk. Alhamdulillah, uroe nyoe donya mampu neuproduk aneuëk nyang mampu baca Quran, mampu neuproduk aneuëk nyang mampu samadiyah tahlil, nyang paham agama. Malam Jumat, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ibaca sampai habéh. Alheuh nyan di samadiyah, di tahlil, dileueng jaroe. Roh droe lam pintoe rumoh. Ya Allah, beureukat Yasin, samadiyah, tahlil, neupeujeuet, ya Allah, pahala Yasin, samadiyah, tahlil lôn keu seunuboh roh tuboh mak ayah lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neujadikan kubu ureuëng syiek lôn, ya Allah, satu keubon daripada keubon syurga. Bék neujadikan kubu ureuëng syiek lôn, ya Allah, satu lubang daripada lubang neuraka. Ci seuôt siat. Meunyoe lagée nyan neueu aneuëk teunoe roh droeneuh u rumoh, neueu aneuëk lagée nyan ipeubuet keu droeneuh, seunang peue han? Seunang peue han? Bayangkan. Teunoe u rumoh Maghrib, aneuëk bék laan ibaca Yasin, samadiyah, tahlil, meuseumayang Maghrib hana. Saka ka neukheun neuk, ka eu lôn neuk i luwa. Tuboh jasad ayah anco lam kubu neuk, tuboh mak anco lam kubu neuk, mak hana amal, ayah hana amal neuk. Ka bantu lôn neuk, teuneuk harab doa bak neuk, bék laan iseumayang, bék laan Yasin iseumayang hana. Seakan-akan lagée neukheun aneuëk, ka bantu lôn neuk, sikureueng buleuen lôn kandong kah neuk, lôn peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han seulamat gata normal lôn plah pruet lôn neuk demi seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe 40 uroe gata neuk hana mak duek i rumoh, rata blang gob mak jak teu upah seumula neuk, rata glé gob mak jak teu upah peuglé sawét neuk, ayah keuh jak teu upah meuutoh rata rumoh gob, mita péng 1000 2000 demi masa depan kah neuk. Hana kurumpok seumayang neuk bak kumita watée keu kah, kuhareukat keu kah. Han kurumpok jak beuet neuk gara-gara kuwoe jula malam hék bak kumita péng keu kah neuk. Hana kuharab pangkat jabatan kah neuk, hana kuharab rumoh mewah kah neuk, hana kuharab moto mewah kah neuk. Neuk meutuwah, ka bantu mak neuk, ka bantu ayah neuk, ka kirém doa keu lôn neuk, buhuk lôn lam lautan dosa gara-gara kah neuk. Pajan meunyeusal saat terbaring di alam kubur. Maka ureuëng syiek lôn sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Nyoe uroe nyoe yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala. Jak jok aneuëk bak dayah, jak jok aneuëk bak dayah. Aneuëk adalah titipan Allah. Gét neuolah, gét neujaga jeumbatan keu droeneuh meunuju syurga Allah. Tapi aneuëk hana gét neujaga, aneuëk hana gét neupapah jeumbatan bagi droeneuh tamong neuraka Allah. Kon gob aneuëk droe teuh jeuet keu seubab orang tua masuk neuraka. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maka lôn mohon para thalabah, bantu mak neuk duek i dayah neuk. Duek i dayah neuk, bantu mak ngon yah beujeuet seubab tanyoe tamong syurga. Bék gara-gara tanyoe aneuëk, mak ngon yah tamong nura. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah.